kijah thei talou tin, kipana hi tam mama jengin, ahinla kasei bangin, achamcheh in kipana kisei hen lang le, Pathen kammal isimdoh man lou ding ahi jeh in, ipi a chilou khu ahai ni le, kipa thusei dinga lom tah in asei poi tin gel un lang, kalung uva, kakipanau tampi kagel tampi aum thei jong le, phat aum talou jeh in, aboncha ahung dinga kipa thu kahin sei u ahi. Tujan achaina penpen ahitah jeh in, Pathen thu, Pathen kammal khat kada u ahi. Hichu itampi a ahile, Delhi program Pathen jal in Pathen in lolhing tah in imau, apuijin ilolhing mama uvin ahi. Jeh tuni la ahi, ikimu kit, ikimu kit lou jong seithei lou ahi. Kihung kit jongle, ihung lhun kah a, in chani le ivel nachennauva hi, ana che jong mi dan am khat um thei ahi. Hijeh chun, Pathen in damna eipeh u le ajo jep le ikhen ding ihitah jeh uvin, tujan a Pathen kammal kadalhah nom chu ipi ham itile, hung kinunghei hih beh in, ti Pathen kammal kadalhah nom ahi. Simna ding chun Bible chang Genesis bung 19 chang